Efo fi fan hyn, mae aelodau o Mesnwyr a Kentucky FC sydd hefyd efo ei prosiect ochrog Ban Pres Laregib. Dych chi wedi perfformio heno yma? Sut dath i? Magic! Dan Dîn! Dan Dîn! Na, gon. Mae rhywun gorau hwfro hwnna, mae pethau mwyaf annoying i hwfro sy'n meddwl. Mae'n horrible dweud. Dwi'n Diolch ymwneud. ti, o gadi, mae'n iawn. Sorry, horrible. Oeddech chi'n swnio dda iawn? Diolch yn iawn. Dych chi wedi chwarae... Ddim wedi chwarae sy'n iawn? Noson flwyddyn newydd. Ie. Ond nath ni chwarae fan hyn, pryd nath chi chwarae yn Gwbr Selab dweithio da? 2 flynedd ar ôl? 2 blynedd, ie. Oedden ni ar y llwyfan Gorwelion adeg yna. Ac ie, na ddyn, gret cael Dech chi weld yn mynd yn brysurach ac yn brysurach, mae'r gigs dal yn dod i fewn, a mae rai fi ddeud, 2 blynedd o'n i'n meddwl, fydden nhw'n misio cario ymlaen i neud hyn, mae yna 10 ohonyn nhw, fydden nhw just y stopio, ond dech chi wedi dal i neud nhw yn eitha solid, ac yn dal i neud mwy? Ie, da ni'n nuts. Magic, to. Da ni just yn lyfio fo. Gwych. Hynna gyd i mynd, o'n i be? Na, mae'n chi'n bach nôl. Dwi'n meddwl beth sy'n dda di, mae Ows Lam cael... Dwi'n meddwl beth sy'n digwydd wedi bod mewn bandiau Cymraeg dros y blynyddoedd. Beth sy'n digwydd ydy bod chdi'n chwarae yn yr un gigs a'r un ti'n gweld yr un gynulleidfa. A mae'n gallu mynd fatha, ti'n chdi bach yn... Dwi'n meddwl, yn stêl o bosib. Ond dwi'n meddwl mae Ows Lam fatha trio pwysio ni wneud, fatha da ni yn chwarae dipyn yn Manceinion a Llundain am allu. Just ti'n siarad bod ehangu'r Gorwelion, to. Chydig bach. Ac so mae hynna'n helpu, dwi'n meddwl. Fatha just cadw pethau'n fresh. O'ch chi fyny am Whopper lenni o gwbl? Oeddan. Lle mae? Chi'n wedi gael yn amlwg? Ti'n meindio peidio siarad am hyn? Neu pick-up. Dim gobra lenni, ond dych chi'n boblogaidd iawn yn amlwg o be welis i, a ddi ar y llwyfan. Ti'n deud hynna. Dych chi'n gweithio ar ddeunydd newydd, dwi'n iawn i ddeud hynny? Dan, bits o bobs. Ie? Dan. Sut mae hynna'n gweithio? Ti'n dal yn... Dwi'n mynd deud neb arall. Oce, grêt. Mae'n geff fydda, seriously fydda. Dyna beth sy'n mynd yn ei benna. Ond, ie. Ti'n cyfansoddi Constance, dwi? Rwan. Reiliad yma yn dy ben. Bom, bom, bom. Llenwi'r white noise yma ti'n gweld gyda ni. Sbio ar gwynaf o. Gol moda, bass y treble clef. Ydy bach, lot o bass, lot o bass. White noise ar gwynaf o. Damia. Wel, diolch yn fawr iawn chi. Dych chi'n aros o gwmpas yn yma? Dan. Maper yn o'r... Mae'n fwy o bobl... Mae'n fwy o pubs i... Ne, mae'n fwy o bobl... Fwy o pubs na pobl. Dyna dwi'n siarad. Ie, Per person. Yn y milltir sy'n helpa fi allan. Ie, mae yna fwy o dyfarndai na sgwarnogod, dwi'n meddwl, neu wbeth fel ydi o. Wbeth fel ydi o. Na, dwi'n... Felly yndan, da ni'n aros yma. Ie. Yr ateb sydyn ydi yndan, da ni'n aros. Oce. Diolch yn fawr iawn chi, a gobeithio newch chi fwynhau gweddill y noson. Iawn, dim yn bobl. Diolch yn Sorry.